Hai, Mam! Kembali lagi di channel Wanda Ismail. Hari ini aku akan bikin sesuatu. Ini donat tanpa ulen, ya, Mam. Ini enak banget, bisa jadi snack box, bisa jadi bekal sekolah anak, dan juga bisa untuk ide usaha. Nah, bahan-bahannya juga sangat mudah ditemui. Oke, langsung aja, gimana caranya dan apa saja bahan yang dibutuhkan? Tonton videonya sampai habis. Nah, untuk cara pembuatan... Ini adalah air hangat suam kuku Kemudian tuangkan ke dalam gelas atau mangkok Dan tuangkan ragi instan Untuk resepnya sudah aku cantumkan di deskripsi box di bawah Dan ini ada gula pasir Aduk hingga tercampur rata sebentar saja Kemudian tutup dan diamkan selama kurang lebih 10 menit ya mam Tunggu hingga raginya aktif Nah, langsung ke cara pembuatan selanjutnya. Di sini ada tepung terigu protein tinggi, kemudian sisa gula pasir. Dan kemudian aduk hingga tercampur rata. Nah, ini sudah tercampur rata, cukup seperti ini aja. Selanjutnya tuangkan satu butir telur atau satu kuning telur saja juga boleh. Aduk hingga tercampur rata lagi. Aduk-aduk aja seperti ini, boleh menggunakan sendok juga atau spatula. Nah, ini selanjutnya sudah seperti ini. Sekarang, tuangkan e, margarin atau mentega, aduk lagi hingga tercampur rata. Boleh menggunakan sendok spatula atau menggunakan tangan dalam keadaan bersih, pastinya ya, Mam. Dan ini tanganku sudah dicuci bersih, akan aku lanjutkan dengan tangan. Selanjutnya, tunggu hingga mengembang, dan ini sudah mengembang. Nah ini setelah mengembang, timbang dengan berat masing-masing sesuaikan dengan selera aja Boleh 35 gram gitu misalnya Dan ini adonan yang sudah mengembang dan siap untuk digoreng Aku bentuk oval ya mam Dan ini minyaknya sudah dipanaskan, api kecil senderung sedang Ini sudah akan digoreng Nah ini hasilnya sudah aku beri dengan butter cream dan juga taburan dengan keju parut. Di atasnya akan aku beri topping lagi menggunakan butter cream yang diberi pewarna hijau atau pasta pandan. Kemudian di sini ada topping buah kaleng. Nah, ini lucu banget. Ini bisa jadi snack box, bisa untuk hampers atau snack ulang tahun juga. Nah, ini menarik banget ya. Dan ini hasilnya, ini menarik banget, ini cantik, ini enak banget loh, Mam. Aku udah cobain, aku udah habis dua. Nah, Mam, ini donat tanpa ulen kita hari ini, ini empuk, lembut meskipun tanpa kentang. Nah, ini resepnya patut dicoba ya, Mam. Oh ya, Mam, maaf banget karena sebagian videonya nggak ada. Karena tripod aku sempat jatuh dan nggak bisa buat naruh handphone, jadi aku hanya pakai tangan aja. Oke okay, mam, sekian video dari aku hari ini. Semoga kalian suka. Jangan lupa subscribe, like, komen dan share video ini jika kalian suka. Terima kasih.